Johan cakuat pahnihnak, bung 1nak. Upa in thutak ih kan duhdawtmi hrilmi unau le a fale pawl hnenah kanmah ih um le kumkhua in kan hnen ih um ding thutak ruangah keimah lawng si loin thutak a theitu hmuahhmuah khal in an lo duhdawt. Thutak le duhdawtnak ah Pa Pathian hnen ihsin le Bawi Jesuh Khrih Pa ih Fapa hnen ihsin ngilneihnak, lainatnak le daihnak cu nan hnenah um hram seh. Pa hnen ihsin thupek kan co bangin na fale hrekkhat pawl tla thutak ih an feh ka hmuh ruangah nasa zetin ka lung a awi. Cun tuah unau, na hnenah thupek thar ngan vek si loin, a tir ihsin kan rak neih zomi cu ngan sawn in pakhat le pakhat kan duhdaw aw dingah ka lo dil a si. Cun hihi duhdawtnak a si, a thupek pawl vekin kan feh hi, hihi thupek cu a si, a tir ihsin nan theih zo bangin cumi ih nan um ding hi. Ziangahtile Jesuh Khrih cu taksa in a ra ti a pom lotu mibumtu tampi leitlun ah an lut zo. Hihi mibumtu le Khrih dodaltu a si. Kan rak ṭuan zomi thil pawl kan hlon lo ih lawmman kimte ih kan co thei sawnnak dingah kilkhawi ṭha aw uh. Zokhal daan a buar ih Khrih ih zirhnak ah a um lotu cun Pathian a nei lo a si. Khrih ih zirhnak ih umtu cun Pa le Fapa an pahnih in a nei. Mi pakhatkhat nan hnenah a ra ih hi zirhnak a keng lo a si ahcun nan inn ah thlengter hlah uh, awka ṭha khal in bia fawn hlah uh. Ziangahtile awka ṭha ih a rak biatu cu a thil ṭha lo tuahmi pawl ah a tel ve a si. Nan hnenah thu tampi ngan ding ka nei nain cahnah le cati thawi ngan ka duh lo. Kan lungawinak a kim theinak dingah nan hnen ra in hmaiton ih lo sim ka beisei sawn a si. Hrilmi na unau nu ih fale pawl in cibai an lo buk. Amen.